suis ravie de faire partie de cette aventure qui est avant tout humaine. Et puis voilà, enchantée, moi c'est Annick. Et puis bah, j'ai hâte de faire votre connaissance à tous et à toutes, vraiment. Oh, tais-toi. Je n'ai rien demandé. Accueil plus ou moins mitigé. C'est toi maintenant. Oh là là, dégueulasse. Clochard. Vous voulez pas qu'on fasse un jeu d'éveil pour se remonter le moral? Ta gueule. Ta gueule, sac à crotte. Est-ce que je regarde, moi, les cheveux d'Annick qui sentent le cheval? Peux t'aider? Non, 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 poubelle. En tout cas, c'est magnifique. Hein. Si tu peux me permettre, petite photo mentale. Clic. Pardon, je vous ai coupé. Non, c'est rien. C'est juste un manque de respect inoui, Annick. C'était du jamais vu. T'as pas honte? J'ai envie de deuxième maintenant, moi. Ouais, ben me regarde pas, c'est pas la peine. C'est le mensonge, le vrai ennemi. Mais qu'est-ce qu'elle a, la pue du bec, là, oh. Moi, je peux être la chef de l'animation. Toi, tu seras la chef de ton cul et tu vides tes poches. Allez hop, au dodo Annick. Qu'est-ce que tu fais, espèce de clocharde, là? Sors de là. Oh. Pas de balache, mais on a des bananes. Je t'ai parlé ou pas? C'est ta merde. Eh, coulos, les gars. Je t'ai parlé ou je t'ai pas parlé? C'est le spectacle avant tout. Fais ton spectacle dans ton coin, s'il te plaît. Pardon, je raccroche. Pauvre conne. Ouais, tu te lèves, tu prends tes affaires et tu te casses. On a failli tous crever à cause de toi, tu veux rester, non? Donc tu prends ton gros cul, ton sac en jute, ton flambeau, tu viens ici, tu te casses. Mais donc on vote pas, quoi. Si, tu veux qu'on vote, regarde, voilà, me lever. Tiens, moi aussi. D'accord, 1, 2, 3, 4, 5, unanimité. Allez, c'est vrai. Allez. On a failli tous crever à cause de toi. Allez, au revoir, Annick. Bon, bah les copains. Non, on s'en branle. Mais non, mais non, tu veux quoi? Un bisou aussi, allez, hop, tu te casses. Il est où, bien. Voilà, l'aventure s'arrête ici et maintenant, dehors. Casse-toi. Tu prends tes fèves et tes raisins secs et tu rentres à Montélimar.